السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir şiirinde Müslümanların geçtiği öyle bir dönem vardı ki o dönemde birçok yüzlerce, binlerce Müslüman Hristiyanlığa geçiyorlardı ve İslamiyetle ilgili olarak endişe duyanlar son derece o dönem çok rahatsız edici bir dönemdi. Hristiyanlığa geçenler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sözüne göre öyle bir durumdu ki iman Süreyya yıldızına çıkmıştı. Uygulama olarak da Müslümanlar ne onlarda iman vardı ne de İslamiyet'in gerçekliği onlarda bulunmamaktaydı. İslam'la ilgili olarak üzüntü duyanlar bir Mesih'in gelmesini bekliyorlardı. Ve İslamiyet'in batmak üzere olan gemisi böylece desteklenmeliydi. Hazreti Sofi Ahmetcan sahip bunlardan birisiydi ve onun ünü çok her tarafa yayılmıştı ve birçok takipçileri vardı. Onun asaletinden dolayı Maharaja Cemu'nun idarecisi, yöneticisi onu davet etti ve buraya gel ve benim için dua et dedi. O onu reddetti çünkü eğer benim dua etmemi istiyorsanız siz buraya gelin ve benden dua isteyin diyordu. Onun takipçileri arasında çok yüce makamlı olanlar da vardı. Sufi Ahmadcan sahip vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e daha başlangıcından itibaren son derece sevgi duyar ve bağlılık gösterirdi. O zaman daha henüz vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in bir iddiası yoktu. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem iddiasını bulunmadan önce o vefat etti. Ve o zaman bir keresinde Sufi Ahmetcan vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek biz hasta olan insanlar sana bakmaktayız. Allah rızası için sen Mesih ol. Vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem vaad edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in iddiasından önce dağıldı. Fakat öylesine emindi ki o vaad edilen Mesih'di ve takipçilerine tavsiyede bulunarak ne zaman o iddiada bulunursa Mesihlik iddiasında hepiniz ona inanın demişti. Manevi hikmetleri olan
ve görüşleri olan kişiler İslamiyet'i destekleyen kişi vaat edilen Mesih ve Mirza Gulam Ahmet olduğunu bilmekteydiler. Barahin-i Ahmedi'yi yazarak İslamiyet'e karşı gelenleri dilsiz bıraktı. Öyle kitaplar ortaya koydu ki İslamiyet'in muhalifleri onlara hiçbir cevap veremedi bu kitaplara. İddiasını bulunduğu zamana kadar Hindistan'ın büyük din bilginleri ona hayranlık gösteriyorlardı. Fakat Allah Teala'nın izniyle iddiada bulunduğunda, Mesihlik iddiasında bu din bilginleri kişisel menfaatleri dolayısıyla ona karşı gelmeye başladılar. Ta bugüne kadar bu bencil sözde ulemalar karşı gelmekte ve Müslümanların çoğunluğu da kendi kalplerinde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kurduğu cemaate karşı olarak nefret duymaktadırlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendi yazılarında, konuşmalarında, toplantılarında öylesine gerçek, Allah-u Teala'dan gerçek olduğunu ispat etmek için ortaya birçok deliller koydu. Zamana kadar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle ilgili olarak önceden haber verilmiş ve ayrıca Allah-u Teala'nın kendi lehine olan desteği ile ilgili olarak insanlara bilgi verdi ve bu açık kalpli olanlar bu mesajı çok çabucak anlamışlardı. Kalplerinde kızgınlık ve düşmanlık olanlar, kendileri bencil olanlar bu mesajı anlamamışlardı. O zaman huzur vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleriyle ben belli bir takım delilleri ortaya koyacağım. Bunları açıklayarak İslam'da belli uydurmalar kök salmıştır ve ulema ve dini liderler kendi tefsirleri bulunmaktadır. Öylesine İslamiyet'e yeni şeyleri sokmuşlardır ki bu Müslümanlar arasında kök salmış ve Müslümanlar dinden uzaklaşmışlardır. Diğer dinler, özellikle Hristiyanlıkta birçok planlar vardı ve onlar İslamiyet'e saldırmaktaydılar. Onların din bilginleri ve ayrıca bu şartlarla ilgili olarak şartlar Allah-u Teala ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından ortaya konulmuştur. Ayrıca İslamiyet'in canlanması için Allah-u Teala ve Allah-u Teala'nın peygamberi tarafından birisinin geleceği belirtilmiştir. Bunları açıklayarak eğer bir kişi bu iddiayı bir tarafa bırakın, kişi bunlara cevap vermelidir. Eğer beni inkar ediyorsanız, beni reddediyorsanız o zaman İslamiyet'in elinizden gitmesi gerekir. Eğer bana yalancı diyorsanız İslam'dan uzaklaşmış olacaksınız. Ben size Kur'an-ı Kerim'in verdiği söze göre Allah-u Teala bu dinin manzarasını ortaya koymuştur, İslam dinini. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önceden verdiği haber gerçekleşmiştir. Çünkü tam Allah-u Teala'nın sözüne göre tam zamanında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği müjdede Allah-u Teala bunu ortaya koymuş ve sadakallahu ve resuluhu Allah-u Teala ispat etmektedir ki Allah-u Teala ve peygamberi ne söylemişlerse onlar gerçektir. Ve adaletsiz olan bütün bunları inkar eden bir kişi adaletsiz olur ancak. 1903'te bu duyuruyu yaparak benim iddiamla ilgili olarak 22 yıl geçti ve Allah-u Teala'nın desteği daima benimle beraberdir. Eğer ben yalancıysam niçin Allah-u Teala devamlı olarak beni desteklemektedir? İkinci olarak bu zamanın ihtiyacıdır demişti.
Bütün insanlar inanmaktadırlar ki bu çağda Mesih gelmesi gerekiyordu ve ihtiyacı oradaysa ve ben orada değilsem o zaman başka birini getirin bari. Her neyse herhangi bir ıslahatçı gelmesi gerekmektedir Müslümanların ıslahı için. Çünkü bu çağda karışıklık en yüce seviyeye çıkmıştır ve Müslümanlar arasında karışıklık bulunmaktadır. Eğer bana yalancı diyorsanız iki seçenek vardır arkada kalan. Ya başka bir ıslahçı gelmesi gerekir. Çünkü bu zaman bunu gerektirmektedir. Veya bunu inkar ediyorsanız, Allah-u Teala'nın sözünü inkar ediyorsanız, bunun yanlış olduğunu söylüyorsanız, bu çarpık zamanda birinin gönderilmesi o zaman yanlıştır. Dinin korunmasına hiç şüphesiz ihtiyaç vardır. Bazı insanlar aynen dinin korunmasına ihtiyaç yoktur derler. Onlar çok büyük bir plan hazırlamaktadırlar. Ve örnek vererek eğer bir kişi bir bahçe yapıyorsa veya binayı kuruyorsa onun sorumluluğu bu bahçe ve ev muhaliflerin elinden korunmalıdır. Bahçe için bu evi veya bahçeyi korumak için birçok imkanlar vardır. Etrafına parmaklıklar yapılır. Elektriği korumak için etrafına birçok koruyucular yapılır. Bu gerektiği için yapılır. Yoksa Allah-u Teala kendi dinini korumaması mı gerekir? Her sınavda Allah-u Teala kendi dinini korumuştur. Şimdi ihtiyaç oradadır ve bundan dolayıdır ki o beni göndermiştir. Evet, belki bu noktayı insanlar reddedebilir. Eğer şartlar ve ihtiyaç bu durumda değilse, eğer durumlar ve ihtiyaç yoksa o zaman siz belki de benim yalancı olduğumu söyleyebilirsiniz ama o milyonlarca kitaplar İslamiyet'in aleyhinde yazılmıştır. Hatta küçük broşürler, dağıtılan broşürlerin sayısı milyonlara boymuştur. Ve onlar Hristiyan misyonerler tarafından basılmıştır ve bütün yanlış küfürler, iddialar bulunmuştur ve İslamiyet'in Hristiyan dini tarafından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hanımlarından bahsedilmiş ve birçok yerler açılmıştır. Bunları yan yana koyarsanız yüzlerce mil uzunluğunda olur. İmam-ı-Din adlı bir kişi Müslümandı ve ondan sonra Hristiyan oldu ve ondan sonra papaz oldu. Ve o İmad-ı-Din yazısının tehlikesi Müslümanlar tarafından bilinse bile Hristiyanlar bile bu yazı çok tehlikeli ve korkunç olduğunu bilirler. Lucknow'da bir gazete vardı, Şemsül Akbar, o zaman basılmaktaydı. Bununla ilgili olarak fikirlerini söylediler. Hindistan'da ikinci kez isyan olduğunda bu İmad-ı-Din'in konuşmasından dolayıdır. Hala insanlar bunda İslam'la ilgili ne yanlışlık vardır? Bunlar ancak İslam'la ilgili hiç üzüntüsü olmayanlar tarafından ve karanlık odalarda yetişenler ve dışarıda ne olmadığını bilmeyenler tarafından yapılır. Ancak böyle insanlar hiç aldırış etmez. Fakat kalplerinde nur olanlar ve İslamiyet'i sevenler ve İslamiyet'e bağlı olanlar ve tamamen zamanın durumunun farkında olanlar, işte bu zamanda hiç şüphesiz büyük bir reformcuya ihtiyaç vardır diye söylemektedirler. Reformcunun gelişi, yani ıslahçının gelişiyle ilgili olarak ortaya koydukları, bununla ilgili olarak birçok şeyler belirtmişlerdir. Bunların en büyüğü, bunlardan bir tanesini ben bildireceğim diyor huzur. İstiğfar suresinde hilafetin
geleceğiyle ilgili olarak Nur suresinde Allah Teala insanlara söz vermiştir ve inanan ve onlara hilafet yerleşecektir. Onlar Allah Teala'ya inanıp iyi salih amel yapacaklardır. Bu ayet-i kerimeye göre halifeler ortaya çıkacaktır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti arasından halifeler çıkacak ve aynen geçmiş peygamberlerin örneği gibi olacaktır. İnna ersalna ileykum resulan şahiden aleykum kama ersalna ilahi firavun resula. Ve ayrıca o aynen Hazreti Musa'ya benzemekteydi. İncil'deki verilen habere göre Deuteronomi'de kama kelimesi kullanılmıştır. Aynen Nur suresinde kama kelimesi kullanıldığı gibi aynen kullanılmıştır. Bunun anlamı Hazreti Musa ile Hazreti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem arasında benzerlik olacaktır. Musa aleyhisselam ile İsa aleyhisselam arasında o 14. asırda gelmiştir. Bu benzerliğe göre en azından inanmak gerekir ki aynı şekilde halife gelecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in takipçileri arasında olacaktır. Eğer başka ispat ortaya konulmamıştır, bu benzerlik noktası o kadar aşikardır ki 14. asırda Hz. İsa Aleyhisselam'ın bir benzerinin gelmesi gerekirdi. Aksi halde bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'da o zaman bir zayıflığı gösterir. Allah-u Teala bu benzerliği desteklemekle kalmayıp bunu ortaya koymuştur. Musa'ya benzer olan ve o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerin en yücesiydi ve Hz. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir şeriat getirmemiş ve bilakis o Tevrat'ı desteklemek için gelmişti. Yerine getirmek için gelmişti. Aynen Muhammed'in Mesih'i İslamiyet'in doğruluğunu ortaya koymak için gelmiş ve yeni bir şeriat getirmemişti. Bu İslamiyet'in tamamlanması ve yayılmasıydı. Bunun anlamı neydi? Tekmil-i işaret. Unutmamak gerekir ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bütün nimetleri en yüce seviyede olmuştu. Bunların iki önemli noktası vardır. Bunlardan biri talimatların mükemmelliği, ikincisi ise bu hidayetin insanlara iletilmesi. Bu her bakımdan hidayet tamamlanmış idi. İkincisi ise bunun yayılması ve propaganda yapılması tamamen yapılmalıydı. Hidayetin tamamlanması Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle olmuştu. Talimatların tebliği vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yapılmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ikinci gelişi vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde o zamanla bağlıydı. Çünkü burada tebliğ en yüce seviyeye ulaşmıştı. Cuma suresinde Allah Teala başka bir gelecek olan insanlarla ilgili bahsetmiş ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ikinci gelişi burada çok açıkça belirtilmiştir ve bu zamanda gerçekleşmiştir ve bu İslam talimatlarının tam olarak propaganda edilmesi, tebliğ edilmesi tamamen tamamlanmıştır. Burada yeni şeyler basılmış, posta, elektronik sistem, deniz ve karayolu, demir yolları, bütün bunlar, gazetelerin basılması, bütün hepsini bir arada düşünürseniz bütün dünya bir şehir haline gelmiştir. Bu çağda da her zaman daha da fazla sosyal medya, internet, televizyon, bunlar tek hale gelmiştir ve bütün bu ilerlemeler esas olarak bu ilerlemeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ilerlemesidir. Çünkü bu buluşlar yoluyla onun mesajının
tebliği bütün bunlar vasıtasıyla yapılmıştır. Sonra başka bir benzerlik, Mesih Musa ve Muhammed'in Mesih arasındaki benzerlik. Hazreti İsa, ben Tevrat'ı tamamlamak için geldim demişti. Benim görevimin bir tanesi bu talimatı yayayım. Bunun yanında Hazreti İsa döneminde felaketler gelmiş ve aynı şeyler de burada da bu zamanda bulunmaktadır. Musevilerin çöküntü durumları aynı Müslümanların durumlarına benzemektedirler. Onlar Tevrat'ın talimatlarını takip edeceklerine, Talmud'un büyüklerinin söylediklerini takip etmektedir. Aynen Müslümanların yaptığı gibi Kur'an-ı Kerim'i terk etmişler. Onlar Kur'an-ı Kerim'i takip edeceklerine örf ve adetleri takip etmektedirler. Başka bir nokta, bu tamamen benzerlikler vardır ki bu nokta Hazreti İsa Aleyhisselam ahlaki değerler üzerinde, ahlaki talimatlar üzerinde dururdu ve bu kötü bidatları düzeltmek için silah kullanmamıştı. Kılıç kullanmamıştı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın durumu da İslamiyet'in gerçek talimatlarını ve güzelliklerini yaymak için bunu uygulama ile göstermişti ve İslamiyet'in kılıçla yayıldığı iddiasını reddetmişti. Bu kritik tamamen reddedilmişti vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında. Ve insanlar o İslamiyet'i sevgi ve saygı ile yaymıştı. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında bu iddia reddedilmişti. O İslamiyet'in gerçeğini sevgi ve saygı ile yerleştirmişti ve bu ilerleme çağında İslamiyet'in güzel talimatları ve nimetleri ile son derece etkili bir talimat idi. Aynen bunun gibi geçmiş zamanda da her zaman için iyiydi. Bundan dolayıdır ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem önceden haber verdiği zaman Mesih'in geleceğiyle ilgili olarak Yezi'ül Harb demişti. Yani o savaşları geciktirecektir. Bütün bu tartışmaları bir araya koyarsanız gökten birinin gelmesi gerekmez miydi? Bunları kabul ederseniz müceddit her asrın başında gelecektir. Onun için bu asrın başında bir müceddidin gelmesi gerekir. Musa ve İsa'nın benzerliğine bakalım. Müceddit bu 14. asrın müceddidi vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'dir ve şöyle yazmakta: eğer beni inkar ediyorsanız ve başka aleyhimde bir şey söylüyorsanız esas olarak Allah-u Teala'yı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar ediyorsanız, beni inkar etmeniz Allah-u Teala'yı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar etmenizdir. Çünkü beni reddeden, benim reddedilmem Allah-u Teala haşa yalancı olarak addetmektir. İç ve dış karışıklıklar aşırılığa ulaşmıştır. Allah Teala biz bu Kur'an'ı biz indirdik ve Allah Teala bu insanlara yardım etmek için başkasını göndermemiştir. Allah Teala İstihlaf ayetinde halifelikle ilgili olarak bu ümmetin ıslahı aynen Musa Aleyhisselam'ın milleti gibi olacaktır. Allah Teala bu ümmette halife yoktur. Fakat bunu bile inkar ederler. Kur'an-ı Kerim'de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynen Musa Aleyhisselam'a benzer gibi olmasını kabul etmeleri lazımdır. Halbuki onlar inkar etmektedir. Çünkü bunun en büyük benzerliği 14. asırda bu ümmet için Mesih gelmesi gerekirdi, doğması gerekirdi ve o Musa Aleyhisselam durumunda gelmişti ve ayrıca Kur'an-ı Kerim'in ve aharene minhum lemma yelhakû bihim'i de inkar etmiş olurlar. Burada
bir bilgi verilmektedir ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ikinci gelişi Mesih şeklinde gerçekleşmiştir. Ve ayrıca o şimdi beni reddetmek çok mu kolaydır? Ben bunu söyleyemem. Ancak Allah Teala adına yemin ederim ki beni bırakan ve beni inkar eden belki bunu diliyle söylemez ama uygulama olarak Kur'an-ı Kerim'i ve Allah Teala'yı reddetmiş olur. Benim inkarım beni inkar etmek değil, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inkar etmek olur. Bundan önce beni inkar edecek kadar cesaretli olmalıdır ve düşünmelidir ki kimin inkarını yapmaktadır. Bu noktayı açıklayarak onu inkar etmekle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem inkar edilmektedir. Ve ayrıca beni inkar etmekle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar etmiş olursunuz dediğimde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in verdiği sözde her asırda bir müceddit gelecektir. O zaman bu ortadan kalkmış olur. Onun söylediği Hristiyan sınavları zamanında Mesih gelecektir. Çünkü bu sınav oradadır fakat daha henüz sözü verilen Mesih gelmemiştir. Buna inanmak lazım. Uygulama olarak o Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar edince ben açıkça söylüyorum ki benim inkarım belki öyle kolay bir şey değil de bana kafir derseniz kendiniz kafir olursunuz. İlk önce kendi aşağılanmalarını kabul etmeleri gerekir. Ben Kur'an'ı ve hadisi bıraktım derse onlar da kendileri bırakmıştır Kur'an'ı ve hadisi. Ben Kur'an'ı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in takipçisiyim. Ben sapık değilim. Ben hidayet verilmiş kişiyim ve bu önceden verilen haber bana verilmiş ve bana ne Allah söylemişse o doğrudur. Allah-u Teala'ya Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inanmak işte bütün bunları benden duyduğunuzda sessiz olmanız gerekir. Bunlar yeterlidir. Fakat cesaretli olanlara ne söyleyebilirim ki Allah-u Teala onlara hidayet versin. Vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle ilgili olarak bir takım alametler vardır. Esas olarak bu tren yolu vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'in alametidir. Kur'an-ı Kerim'de de zikredilmiştir. Ve izel işarel tület 10 aylık hamile develer serbest bırakılacaktır. Takva doğru yolla olur. İnsanlar bunu düşünmelidir. Yutrekullan kelasu yani bu demir yoluyla ilgilidir. Eğer demir yolu yoksa onların sorumluluğu bize niçin bu develer başıboş bırakılmıştır? O zaman da haberleşme daha ve seyahat daha kolay olacaktır. Birçok alametler gerçekleşmiştir ve insanlar bu alametlerden, bu tartışmalardan kaçmaktadırlar. Güneş ve ay tutulmaları hiç düşünülmediği gibi gerçekleşmiştir. İnsanoğlunun yaratılışından bu yana bu çeşit haberleşmeler bulunmuştur. Daha önce hiç bunlar yoktu. Bütün bunlar Mesih'in gelişiyle ilgilidir. Eğer bana inanmıyorlarsa başka bir şey araştırsınlar ve bütün bu alametler, bütün bunlar gerçekleşmiştir. Eğer benim iddiamın doğru olduğunu, Mesihlik iddiamın doğru olduğunu kontrol etmek istiyorsanız bu tartışmalar orada verilmiştir ve dindar takva yoluyla ve buna boyun eğerek bütün bu tartışmaları düşünün ve anlayın. Eğer bir düşmanlığınız varsa hiçbir şey göremeyeceksiniz. Kur'an-ı Kerim bile size hidayet vermeyecektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle ilgili bunları kontrol edin. Sadece hayal ederek, düşünerek problemleri çözümleyemezsiniz. Ne ben bunları destekleyebilirim? Ben
Bu iddiamı ancak peygamberliğe dayandırarak yapmaktayım. Aynı prensiplerle benim tartışmam göz önünde tutulmamıştır. Beni dinleyenler hiç şüphesiz bundan istifade edeceklerdir ve inanacaklardır. Kalplerinde kızgınlık olanlara benim hiçbir yardımım olmayacaktır. Onların örneği aynen tek gözü kör olan ve bir şeyi iki gören gibidir. Onlara ne tartışma verilmişse onlar iki değil birdir, fakat bunu kabul etmezler. Onların gözlerinde problem vardır. Bu tek gözü kör olan bir kişiyle ilgili olarak bir hikaye şöyledir. O gözü kör olan hizmetçisinin efendisi ona git içeriden aynayı getir dedi ve o içeride iki ayna var. Hangisini size getireyim dedi. Efendisi sadece bir tane var orada. İki tane değil. Fakat o kişi tek gözü kör olan kişi orada iki tane var. Ben yanlış mıyım? Sahibi o zaman git içeriye bir tanesini kır. O zaman fark etti. Benim hatam dedi ve esasen bir tane vardı orada. Bu kör olan kişiler benim muhaliflerimin cevabı ne olacaktır? Kısacası bu insanlar bir şey ortaya koyduklarında onlar sadece bunlar bu gördüklerini toplamalarıdır. Ancak öyle onu kabul ederler. Bu herkesin hakkı olan gerçeği aramak ve ona inanmaktır. Bunlar peygamberlerin ortaya koydukları şeyler esas olarak bu referanslar ortaya konulmaktadır. Hatta ihtiyaçlar bu çağın reformcusu için ihtiyaçları ortaya koymak için bu alametler benim elimden gösterilmiştir. Ben bir liste hazırladım. 150 alamet burada vardır ve bir açıdan milyonlarca insan buna şahit olmuştur. Lüzumsuz şeyleri ortaya koymak takva sahibi insanların yolu değildir. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sözü edilen kişi geldiğinde adil olacaktır ve onun kararını kabul ediniz der. Fakat ona inanmak istemeyenlerin iddiaları lüzumsuz iddialar olacaktır. Unutmayınız ki Allah-u Teala kendi sözüne göre, yüce alametlerine göre benim gerçekliğimi ortaya koyacaktır. Hiç şüphesiz eğer bir yalan söylemiş olsaydım Allah-u Teala beni mahvedecek, yok edecekti. Bütün yaptıklarım Allah-u Teala'nın talimatlarına göredir. Ben Allah-u Teala'dan geldim ve benim inkarım Allah-u Teala'nın inkarı etmek demektir. Allah-u Teala benim gerçekliğimi ortaya koyacaktır. Bu inatçılıkla mollaların inatçılığıyla ilgili olarak vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bundan bahsedilmiş ve onlar gerçek bir tartışmayı ortaya koyamamışlardır. Bugünlerde de aynen öyledir. Bu noktayı açıklayarak bu alametlerle ilgili olarak ilk önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem önceden verdiği Kur'an-ı Kerim'in ve İncil'in verdiği habere göre Musa'ya benzemektedir ve gerekli olan yine belirtildiği gibi seriler halinde ondan sonra mücedditler gelecektir. Eğer başka bir tartışma olmamış olsaydı bu benzerlik doğal olarak aynen bunun gibi olması gerekirdi. İkincisi İstihlaf ayetinde hilafeti söz vermiştir Allah-u Teala ve aynen bundan önceki hilafete benzemektedir. Kema staflahlesine min kablehim dediği gibi İstihlaf ayetinin sözüne göre gerekli olan Musa Aleyhisselam'ın gelişi ve son halife Mesih idi ve aynen bunun gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in benzerliğiyle halifenin gelmesi gerekirdi. İmamıkum binkum demişti Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin imamınız aranızdan olacaktır. Dördüncü şey, her asrın dönüşünde bir müceddit gelecektir ve her
reformcunun görevi ne olacaktır? Dini yenilemek olacaktır ve bu karışıklık, bugünlerde gördüğümüz bu karışıklıkla her yerde görmekteyiz. Onun görevi onu düzeltmektir. Bu karışıklık en yüce noktada olduğunda bu asrın müceddidi Kasr-ı Seleb yani Haccı Kıran olmalıdır. Bu vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem selamdır. 5. nokta benzerlikle ilgili Hatem-ül Hulafa son reformcu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişiyle 14. asırda olacaktır ve 6. nokta diğer vaat edilen Mesih selamla ilgili olarak belirtilenler gerçekleşmiştir. Güneş ve ay tutulması 2 kere gerçekleşmiştir. Hacca gitmekten insanlar alıkonulmuştur. Yıldızın ortaya çıkması, trenler, devenin başıboş bırakılması. 7. olarak Fatiha suresindeki dua reformcu bu ümmetten olacaktır. Yüzlerce tartışma buradadır. Gelecek olan bu ümmetten olacaktır ve işte bu zamanda Allah Teala'nın önceden verdiği habere göre gelecek olan kişi işte benim ve Allah Teala bu peygamberlikten sonraki sistemi kurmuştur. Kim gelip de benimle tartışırsa benim ortaya koyduğum tartışmaya bakınız. Çok özür diliyorum bu muhaliflerin durumuna baktığımda onların ortaya koydukları alamet olarak ortaya koydukları şeyler gerçekleşince onlar bunların gerçekliğiyle ilgili olarak şüphe ederler. Örneğin güneş ve ay tutulması ile ilgili olarak bu hadis doğru değildir derler. Fakat bu insanlara sormalıdır bir kişi. Allah-u Teala uygulama olarak bunu doğru olarak ispat etmişse bu nasıl yanlış olabilir? Esas kötü olan şey bu insanların hiç utancı yoktur. Bunları söylerler ve bunu yapmakla ancak sadece vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e değil Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar ederler, reddederler. Allah Teala sadece güneş ve ay tutulmasını ortaya koymamış, daha binlerce alametler bulunmaktadır. Allah Teala öyle işaretleri ortaya koymuştur. Bu insanlar bana muhaliflik göstermekle kör olmuşlardır ve en gerçek olan Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i reddetmişlerdir. Bu bizim Efendimizin doğruluğunu göstermektedir. Sizin şüpheli olarak düşündüğünüz bu hadisi uygulama olarak Allah Teala son derece aşikar yapmıştır. Bunu reddetmek ancak imansızlığın en yüce seviyesidir. Hadis bilginleri onlar da bunun doğruluğundan bahsetmişlerdir. Bazı insanlar bu hadisi bildiren kişinin hafızası güçlü değildi derler. Bazıları ise bununla ilgili bazılarının çekinceleri vardır. Hadis din bilginleri bu prensibi ortaya koymuştur. Eğer bir hadis zayıf ise belki görünüşte zayıftır ama bu eğer belirtilmişse ve gerçekten olmuşsa bunun doğru olarak düşünülmesi gerekir. Bunun temeliyle bu hadisin doğru olmadığını kim söyleyebilir? Unutmayınız ki ister bu Allah-u Teala'dan gelmiş olsun açıkça bir ispat ortaya konulmuş olursa Allah-u Teala akıl vermiştir ve bu akıl örnek olmaksızın kabul edilmez ve bir delil ortaya konulmazsa o zaman orada bununla beraber akılcıl tartışmalar oradadır. Ayrıca bu örnekler de akılcıl tartışmalar ve örneklerdir. Bu durumda mevcuttur. Bunların birçoğu Allah Teala'nın desteği oradadır. Eğer bir kişinin şüphesi varsa benim önüme gelsin ve bu metotlarla peygamberlikten sonra gelen benim eğer yanlış isem ben kaçarım. Fakat değil ise Allah Teala onun iddiasında 19 yıl sonraydı. Bu vahiy ile ilgili olarak bahsederek 19 yıl yensurgallahu Allah Teala size yardım edecektir demişti. Bundan önce de vahiy almıştı.
Allah Teala birçok alanlarda sana yardım edecek. İşte geçmiş peygamberlerin beni kontrol ettiği gibi ben iddia ediyorum ki ben doğruyum. Allah Teala birçok yollarla bana yardım etti. Kısaca bütün bahsettiklerim üzerinde düşünün ve Allah Teala'ya dua edin. O çok büyüktür, o yücedir, o yol açar ve onun desteği sadece gerçek olana verir desteğini. Mollalarla ilgili olarak toplantıda da belirtildiği gibi bir kişi mollalar hutbe vermeyi durdurmuşlardır Hazreti İsa'nın ölümüyle ilgili olarak. Onlar bundan bahsetmeyeceklerdi. Bunu Hazreti İsa'yı bir tarafa bırakalım derler. Bu mollalar öyledir ki kendi menfaatleri için vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a karşı gelmektedirler. Sadece kendilerine değil, bilakis onlar vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a ve Ahmediye cemaatinin inançlarına da tamamen yanlış şeyler atfederler. Genel Müslümanların kalplerinde düşmanlık yaratırlar. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam gerçeği bulmanın yolundan bahsetmiştir. Bu nasıl gerçek olabilir? Eğer gerçeği bulmak istiyorsanız der, o zaman Allah Teala'ya dua edin. Kendi namazlarınızda dua edin ki Allah Teala gerçeği aşikar eylesin. O ayrıca ben kesin olarak eğer bu insanlar düşmanlıktan ve kıskançlıktan temiz ise ve gerçeği araştırmak istiyorlarsa ve Allah Teala'ya dua ederlerse 40 gün içerisinde her şey onlara aşikar olacaktır. Eğer gerçekten bu hidayeti Allah Teala'dan isterlerse, fakat birçok insanlar vardır ki bu durumda Allah Teala'dan karar beklerler. Ve onlarda bazı insanlar vardır ki bu yolla onlar Allah Teala'nın dostluğunu inkar ettiklerinde onların imanı gider. Allah Teala'nın dostu olan onun tarafından gönderilerini inkar ederler. Onu inkar etmekle Allah Teala'yı inkar etmiş olurlar. Bu yolla bütün din onların kalplerinden uzaklaşmış olur. Onların imanı yok olmuş olur. Allah Teala Müslümanlara hikmet versin. Mollaların sözleriyle kandırılmasınlar ve onlar kendi akıllarını kullansınlar ve bağlı olarak Allah Teala'dan hidayet istesinler. Allah Teala onların kalplerini açsın. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a inanmakla bu durumdan dışarıya çıkarak Müslüman dünyasının içinde bulunduğu bu kötülükten kurtulsunlar. Bu tuhaf durumdan, bu içine düştükleri kapandan kurtulsunlar. Bunun dışına çıkamamaktadırlar. Pakistan'da daha yeni organizasyonlar kurulmaktadır. Lebbek Ya Resulallah diye bir organizasyon vardır ve onlar dışarıya çıkarak yürüyüş yapmaktadırlar ve İslamabad ve Lahor'a gitmişlerdir onlar. Ayrıca daha protestolar yapılmaktadır. İslamabad çevresinde hiç kanun, kural yoktur bir insanları durduracak. Lebbek Ya Resulullah'ı diyenler bizleriz esas olarak ve bizler gerçekten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne söylemişse onu duymaktayız. Benim Mesih'im ve Mehdi'm geldiğinde ona inanın demişti ve ona selam söyleyin. İşte bu yolla lebbek demenin anlamı budur. Keşke bu insanlar bunu bilseler. Sadece lebbek Ya Resulallah demenin yerinde bunu yapmaları gerekir. Allah Teala onlara hikmet versin ve ayrıca Pakistan'daki insanları bütün zorluklardan ve sınavlardan korusun. Pakistan'daki ve bütün dünyadaki Müslümanlardan ve onlara merhamet eylesin. Onların yaptığı Müslümanlara karşı yaptıkları plan çok kötüdür. Eğer bunu anlamazlarsa daha sonra pişman olacaktır. Allah Teala bütün Müslümanları bunların planlarından korusun. الحمد لله
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر